Азинхьчаратә усбарҭақәа русура аиҿкаареи, араионқәеи ақалақьқәа рҿы аусурақәа рымҩаԥысшьеи, аҵарҭыша зго ачынуаа ралкаареи, анаҩс ашьауӷатә усқәа рхацыркреи рзы 2016 шықәса рзы иаԥҵан акоординациатә хеилак. Акоррупциа иаҿагылан ақәԥаразы азакәан хықәкыс иамоуп ауаажәлар рыхьчареи амилаҭ шәарҭадара аԥҵареи. Шықәсык иалагӡан ахеилак имҩаԥнагаз аусурақәа маҷым, ихацыркын акымкәа ашьауӷатә усқәа. Сегодня необходимо уделить особое внимание вопросам использования в противодействии коррупции системы мер, включающей в себя меры по предупреждению коррупции и по уголовному преследованию лиц, совершивших коррупционные преступления, а также повышению эффективности деятельности правоохранительных органов по преодолению коррупции. В свою очередь, в этой системе мер в качестве одной из важных составляющих выступает координация правоохранительной деятельности по борьбе с коррупцией, осуществляемая органами прокуратуры. Акоррупциа иаҿагылан ақәԥаразы аусурақәа мҩаԥнагоит апрокуратура хада. Иҟаҵаз анализ иднарбеит акоррупциатә хырхарҭа змоу ашьауӷатә усқәа маҷымкәа аҭҵааразы апрокуратура хадаҿы ишышьҭоу. Ажәахәҟаҵаҩ хәҭа-хәҭала дазааҭгылан илҳәеит агәаҭарақәа ахьымҩаԥыргаз аҭыԥқәа рҿы ишалкаахаз аилагарақәа. Иара убасгьы Аԥсны апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Георги Аршба дазҿлымҳан араионқәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, акоординациатә хеилаки дареи аусеицура рыбжьоу ирыбжьаму. Зарина Саблирова илҳәеит араионқәа рҿы аусурақәа шырӷәӷәатәу. По районам в большинстве случаев, вот, по результатам проведённого межведомственного совещания установлено, что, к сожалению, координация между правоохранительными органами отсутствует. Анаҩс ажәахә ҟаиҵеит аекономикатә цәгьоурақәа ирҿагылан ақәԥаразы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабы Денис Ҵәыџьба. Иара иҳәеит акымкәа аилагарақәеи ацәгьоурақәеи ишаарԥшыз. Ҳара ҳхықәкы азакәантә шьаҭа аҭаны аусқәа рышьақәыргылара ауп, иҳәеит иара. Акоординациатә хеилак аилатәара иалахәыз иара убас иазҿлымҳан иаарԥшу ацәгьоурақәа рыҭҵаараан ицәырҵуа ауадаҩрақәа ртәгьы. Аиԥылараҿы иҳәан, азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа еиҳарак иаадырԥшуа ацәгьоурақәа ишыруаку, рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара ирнаҭо алшара инамыцхәны зхы иазырхәо ачынуаа, убри аан иҳәан аҵарҭышагарагьы аҭыԥ шамоу. Аиԥылара ахыркәшамҭаз еизаз ирзаԥхьан акоординациатә хеилак иаднакылаз ақәҵара. Фатима Гергеԥҳа, Беслан Чхинџьириа, Аԥсуа телехәаԥшра.